welcome back to my channel. Jadi video kali ini aku bakal buat slime dengan satu bahan. Dan sebelum live video jangan lupa klik like, comment, share, dan subscribe. Ya, let's get started. Pertama ada sampo. Aku pakai yang Lifebuoy dan aku bikin dua sampo ya, Sunsilk yang 5 natural oils, soft dan smooth, halus dan lembut. Oke, dan aku juga mempunyai dua wadah dan wadah hijau dan biru dan satu pengaduk. Nah, oke, ini dia. Let's get started. Dan kita juga membentukkan freezer. Oh iya, let's get started. Pertama, masukin dulu samponya ya. Bawa gunting dulu. Oke, udah gunting, jadi mari kita gunting satu persatu. Semuanya ya, terserah kalian maunya tuh seberapa banyak. Ini aku buat yang kedua kalinya ya. Iya, kayaknya kedua kalinya. Oke, kita gunting yang warna kuning. Aku dua-duanya semua ya. Ini aku udah pernah coba lalu jadi. Ini aku yang buat sendiri tanpa lihat di YouTube atau apa-apa ya. Pertama tuh aku udah buat, aku dan saudaraku membuatnya. Oke, lalu kita aduk perlahan-lahan. Oke, yang hijau udah, sekarang yang merah. Jangan terlalu berbusa ya. Lalu kita taruh ke freezer. Oke. Lalu kita tinggalkan selama berapa menit atau berapa hari. Terlalu lama. Next. Oke guys, jadi ini udah berapa menit ya? Mungkin udah 20 menit. Mungkin udah 20 menit. Jadi aku bakal ambil coverage. Sorry. Nah, kita ambil tiganya. Oke, ini dia. Oh, so sorry. Ini nih guys. Oh my god, ya kayak langsung ngumpul gitu. Coba yang blue. Yang warna biru ya. Ini dia. Lihat nih. Tapi nanti lama-kelamaan dia bisa cair. Oke guys, segini aja video aku. Jangan lupa di klik like, comment, share, dan subscribe. Bye. See you our next video.